And in the middle of the night, I heard a voice, a very loud voice, and it said, "Pray." Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kisah mu'alaf kali ini datang dari John Nelson, seorang yang lahir di California, Amerika Serikat. Ia merupakan seorang yang saat video wawancaranya dibuat sudah berusia 69 tahun. My name is John Nelson. I'm 69 years old. John berkisah bahwa ia merupakan orang pertama di keluarganya yang berkuliah di universitas. Saat itu John mengambil jurusan filsafat. Sikap John itu membuat ayahnya kebingungan dan mengatakan bahwa John Nelson mengambil sebuah jurusan yang tidak bermanfaat untuknya. Ayahnya menilai bahwa jurusan filsafat adalah hal yang sia-sia dan sesuatu yang sangat ia sayangkan mengapa John melakukan itu. When I was a young man, I was raised as a Catholic. John Nelson merupakan seorang yang tumbuh sebagai penganut agama Katolik yang taat. Bahkan ketika kecil, ia bercita-cita untuk menjadi seorang pendeta suatu hari nanti. When I finished the 8th grade, I thought that I would become a priest. Namun cita-cita tersebut ternyata tidak tercapai karena ia menjadi seorang Muslim pada tahun 2010. I became Muslim in December 2010. Ada kisah menarik sebelum John Nelson memutuskan untuk menjemput hidayah sebagai Muslim. Pada suatu malam, John yang sedang tidur sendirian, tiba-tiba terbangun karena suara misterius. And in the middle of the night, I heard a voice, a very loud voice, and it said, "Pray." Suara itu sangat keras, dan dalam bahasa Inggris, suara itu berarti pray, ujar John Nelson dengan fasih mengisahkan pengalamannya. Kata perintah pray berarti seseorang diminta untuk berdoa atau beribadah. John mendengar suara itu sangat keras hingga membangunkannya dari tidur yang nyenyak. Anehnya ia belum pernah sama sekali mengalami hal ini sebelumnya. This has not happened to me before. So I thought, okay. Dan ia tidak mengerti apa makna dari kata tersebut, sehingga John memutuskan untuk tidur kembali dan menganggap itu adalah kejadian biasa. 4 pekan kemudian, John Nelson kembali mengalami hal yang sama. 4 weeks or 5 weeks later, I hear a voice, and the voice this time says, "Read." Di tengah malam, saat ia tertidur, kembali ada suara keras yang membangunkannya, dan suara itu bermakna read atau bacalah. Tentu kita sebagai Muslim, kata perintah bacalah atau iqra mengingatkan kita kepada wahyu pertama yang Allah turunkan kepada Muhammad SAW ketika Nabi Allah Muhammad berada di Gua Hiro. Saat itu Jibril alaihissalam mendekap Rasulullah SAW dan meminta beliau untuk membaca. Kembali kepada kisah John, pada saat itu berlangsung, di meja tidur John tergeletak sebuah Al-Quran. And there happened to be a copy of the Quran on my bed table. Di mana seseorang di tempat ia bekerja memberikan kitab tersebut. John berkisah bahwa kala itu ia memang sedang berada di Uni Emirat Arab selama beberapa pekan untuk menyelesaikan sebuah pekerjaan. Sehingga diwajarkan ketika ia diberi sebuah Al-Quran karena Uni Emirat Arab merupakan negara Muslim. Kemudian John entah kenapa teringat pada Al-Quran di meja tidurnya itu, dan ia memang seringkali membaca kitab tersebut di sela-sela aktivitas pekerjaannya atau ketika menjelang tidurnya. And I used to read it and look through it at night, day, and then going to sleep. Setelah mendapatkan perintah membaca dari suara misterius yang ia dengar di malam hari itu, John kemudian membaca Al-Quran secara lebih serius, dan ia merasa bahwa kitab tersebut bukanlah buku santai yang hanya ia baca sebagai pengantar tidur saja. To me, this is not a book for you to read and relax. And this is not a transition for you between your day job and going to sleep at night. Semakin hari John semakin dalam membaca Al-Quran, dan aktivitas ini membuatnya paham
bahwa Al-Quran adalah pembuka hubungan antara seseorang dengan satu-satunya Tuhan, Allah Subhanahu wa Ta'ala. This is the beginning of our adult relationship with God. Kitab ini juga menurut John adalah penjelasan siapa itu manusia dan siapa Allah, dan bagaimana kita menjaga hubungan dengan pencipta kita, Allah Azza wa Jalla. John kemudian yakin bahwa Islam adalah agama yang benar, dan ketika ia masuk ke dalam agama ini serta mengikuti panduannya, maka ia akan selamat. Because I know that if I follow the principle and the spirit of this religion, this Islam, this submission, that I'm not going to go wrong. John lalu akhirnya memutuskan untuk masuk ke dalam Islam berkat kesungguhannya dalam membaca Al-Quran. Ia kemudian kembali ke Amerika setelah 3 pekan berada di Uni Emirat Arab. Sesampainya di rumah, John kemudian memberitahu istrinya bahwa ia telah memeluk Islam, dan sang istri kaget serta menyayangkan mengapa John tidak memberitahunya terlebih dahulu bahwa ia akan masuk Islam. Namun, John berkata kepada istrinya bahwa ini bukanlah sesuatu di mana ia harus meminta izin kepada sang istri. Ini adalah hubungan seorang manusia dengan Tuhannya, dan John seolah menyatakan bahwa ini adalah koneksi hanya antara aku dan Tuhanku, Allah Subhanahu wa Ta'ala. John juga berkata bahwa Islam telah mengajarkannya tentang waktu di mana hidayah akan datang, dan waktu tersebut bukanlah manusia yang memilih, namun Allah yang memilih atau menentukannya. Islam has taught me that everything has its time. It's not a time of your choosing, it's not a time of my choosing. John melanjutkan bahwa jalan hidayah itu Allah akan berikan kepada kita, dan apakah kita akan menjemputnya atau tidak, maka disitulah letak perbedaannya. Jika hati dan pikiran kita terbuka, maka Islam akan masuk, namun jika kita menutupnya rapat-rapat, maka Islam tidak akan datang. Alhamdulillah, sahabat Kisah Mu'alaf Channel, kita telah mendengarkan kisah singkat mengenai John Nelson, seorang mu'alaf yang memeluk agama Allah berawal dari suara misterius yang membangunkan tidurnya. Semoga Allah berikan baik kepada John maupun kita semua sebuah keistiqomahan, dan semoga kisah ini bermanfaat serta menambah keimanan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.